Висьталӧны, мый балет хореография серти медся сьӧкыд, но медся мича йӧктан искусство. И збыль, артист сцена вылын оз прӧста йӧкты, а быттьӧ лэбалӧ. Пушкин на аслас кывбуръясын нимӧдіс 19-ӧд нэмся балеринаясӧс. Помнитанныд, мый сійӧ гижис балерина Авдотья Истомина йылысь? И вдруг прыжок, и вдруг летит, летит, как пух, от уст иола. То стан зовёт, то разовёт и быстрой ножкой ножку бьёт. Мый сэтшӧмыс балет да коді вермӧ сійӧ йӧктыны? Медым вочавидзны тайӧ юалӧм вылӧ, ми локтім искусствояс гимназиялӧн хореография юкӧнӧ. Опорная пятка ещё, Влада. Расправили плечи. Два через паузу, четыре подряд. Пятая позиция. Не надо мне бросить. Расправь свои плечи. Расправь свои плечи. И Иван ноги мне раскрывай. Раз, Алина. И два, и три. Четыре. Тайӧ жюриын витӧд классын велӧдчысьяс. Балетӧ найӧ вӧчӧны медводдза воськовъяс на. Миянлы колӧ, мед вӧлі данныйяс. Сійӧ кӧ челядьыдлӧн эм, то эм, абу кӧ, то и абу. Вот, и тані миян специалистъясыс видзӧдласны. Первой мортыд должен лоны мичаӧн. Сценическая внешность шусьӧ, да, первой данныйыс. Мед ыджыд синъяса, да, голяд мед зэв нюжа лоас, кузь телоыс, кокъясыс мед кузьӧсь, киясыс кузьӧсь. Сэсся пуксьӧдам сійӧс лягушка, тадзи ми шусям, да, мед сійӧ коксӧ пуктас джодж вылас. Сійӧ выворотность шусьӧ. Сэсся видзӧдам, кыдзи сійӧ чеччалӧ, вермас кӧ вылӧ чеччыны или оз вермы. Но и гибкость колӧ. Мыйкӧ кӧ кагаыс оз вермы, но сылӧн амплитудаыс эм, да? Сэки ми тоже сійӧс вермам босьтны, потому что первой вонас главнӧй задачаыс миян гимназияын став природнӧй данныйсӧ развитны. Йӧктыны велӧдчыны пӧ некор абу сёр. Но кӧсъянныд кӧ пырӧдчыны балетӧ, колӧ заводитны йӧктыны 10 арӧссянь нин. Буретш тайӧ арлыдсянь кага лоӧ дась ёна уджавны. Балет позьӧ ӧткодявны сьӧкыд уджкӧд. Тіян кӧ челядьыд вильшасьӧны, котралӧны, чеччалӧны, оз вермыны ас места вылас пукалны, татшӧм кагатӧ колӧ вайны хореографическӧй юкӧнӧ. Значит, наверно, талӧн эм двигательнӧй кутшӧмкӧ способностьяс. А сэсся вот ёнджыкасӧ ми асьным тані видзӧдлам. Если кӧ любитӧ йӧктыны, да, музыка, да, любитӧ, тоже сійӧ показатель, мый кутшӧмкӧ, наверно, способностьяс эмӧсь. Но ачыд бать-мамыд вот гортас видзӧднысӧ, конечно, оз вермы. Колӧ, мед видзӧдласны специалистъяс. Характерыс должен лоны первойысь, да? Сійӧ должен трудолюбивӧй лоны. Понимайтны, мыйла сійӧ татчӧ локтіс. И, наверно, зэв ёна любитны йӧктынысӧ. Медым кокниа лэбавны сцена вылын, лоӧ уна пӧсь кисьтыны. Быд лун некымын час сулавны пессьыны станок дорын, медым вӧрны колана ногӧн. Медводз йӧктысьяс тӧдмасьӧны балетын шӧр позицияяскӧд. Насянь заводитчӧ да помасьӧ быд йӧктӧм. Кыдзи колана ногӧн колӧ сувтны. Ӧні велӧдам Алёнаӧс сувтны вит позиция. Ӧти линия кузя колӧ кокъястӧ сувтны. Ого. Вот тайӧ первой позиция лоас. Сэсся мӧд позициясӧ тадзи колӧ. Ӧти стопа татчӧ колӧ мед тырас. И тайӧ лоас мӧдӧд позиция, да? Тадзи. Тадзи, да. Да, тадзи. Мӧд. Сэсся колӧ сувтны, шӧрас пуктыны коктӧ. Ӧти коктӧ шӧрас, водза коктӧ, вот, тадзи. Тані что на. Тайӧ коймӧд позиция. И тані ӧти стопа должен тырны, да? Вот тадзи. Тадзи. Нёльӧд. Мый водзджык, сымын сьӧкыдджык. И сув ас дорад тайӧ коктӧ сюй, сэсся и витӧд позиция лоас. Коробочкаӧ сюйны. Кокъястӧ. Ӧти коробочкаӧ сюйны. Вот тайӧ витӧд позиция лоас. Вит позиция. Ага, тадзи кокыд гародчас и усян. И тайӧ позицияас сэсся середина вылад локтам и кутам йӧктыны ещӧ. Не просто сулавны. Тайӧ сӧмын кажитчӧ, мый вӧчнысӧ кокниа, збыль вылас зэв сьӧкыд. А нӧшта йӧктысьлы лоӧ унатор йылысь вунӧдны. Некутшӧм шаньгаяс да юмовторъяс. Колӧ видзӧдны ас мыгӧр бӧрся. Балет тшӧкыда йӧктӧны кыкӧн. Балериналы колӧ лоны кокниӧн да вӧсньыдикӧн, медым сійӧс кокниа вермисны лэптыны киӧн. А нӧшта нывъяслы лоӧ вунӧдны дженьыд юрси йылысь. Юрси кузьталы колӧ лоны сэтшӧмӧн, медым сійӧс позис чукӧртны шмакӧ. Настя Вавилина шуӧ, некутшӧм сьӧкыдтор пӧ оз повзьы да оз ӧтдорт йӧктӧмысь. А сійӧ, мый унатор йылысь лоӧ вунӧдны, мӧдарӧ вӧчӧ олӧмтӧ интереснӧйджыкӧн. Кор водзад пуктӧма кутшӧмкӧ мог, и тэ лунысь лун мунан сыланьӧ. Настялӧн медыджыд кӧсйӧм — йӧктыны «Дон Кихот» балетын Китрилысь роль. Я танцевала в обычном кружке и не знала, что такое балет. Пришла сюда, меня всему научили и поставили на пальцы. Я первый раз здесь увидела вообще пуанты. Ну, для меня было это так таинственно, и вот, я этим заболела ещё больше. Техника и чувство, совмещение всего этого на сцене перед зрителем, передать всё, что ты чувствуешь, и при этом не потерять технику. Вот для меня как бы это сложно. Каждый, наверное, девочка кӧсйӧ лоны балеринаӧн, да, то есть прима-балеринаӧн, самой ведущӧйӧн. И пока велӧдчӧны, найӧ пыр соревнуйтчӧны, конечно. Значит, классас, вот найӧ кӧ витӧн, каждӧйлы сетӧны ӧти номер. И найӧ должен сійӧс сідзи велӧдны и сідзи йӧктыны, мед самӧй бурӧн лоны. Только сійӧс сэсся петкӧдам концерт вылӧ заключительнӧй, коді лоӧ быд во май тӧлысьын. Куим юкӧн эм, да, балеринаыдлӧн. Значит, тэ кӧ балерина, тэ, значит, самӧй первой, тэ самӧй сольнӧй партияс йӧктан. Корифейкаяс эмӧсь, найӧ йӧктӧны кыкӧн, куимӧн, нёльӧн. Татшӧм номеръяс каждый балетын эм. И эмӧсь ещӧ артист кордебалета. Найӧ ставныс ӧтсаӧн, да, йӧктӧны. Вот «Лебединое озероын» еджыд сценаясыс, сійӧ вот йӧктӧ кордебалет. «Жизельын» вилисаясыс мӧд актас тоже тайӧ кордебалет йӧктӧ. Балет, кӧть эськӧ и чужис Италияын, сӧвмис медсясӧ Францияын. Сы вӧсна унджык терминыс француз кыв вылын. И кӧні эськӧ эз йӧктыны балет, Россияын, Америкаын либӧ Францияын, йӧктысьяс гӧгӧрвоасны ёрта-ёртсӧ. Со и гимназистъяс костын эмӧсь весиг Японияысь велӧдчысьяс. Кӧть и роч кывсӧ найӧ оз тӧдны, а велӧдысьӧс гӧгӧрвоӧны. Ан де нан, гранд батман, гранд плие и сідз водзӧ. Дерт, менӧ гӧгӧрвоисны найӧ, коді тӧдӧ француз кыв либӧ йӧктӧ балетын. Ті, буракӧ, казялінныд нин, ми ӧні костюмернӧйын, жырйын, кӧні видзӧны йӧктан паськӧм. Ну и кӧм йӧктан тшӧтш. Менам киын пуанты. Ог тӧд, кыдз ті, а ме пыр кӧсйи кӧмавлыны пуанты. Ну и ӧні ме, дерт, кӧмавла. Видзӧдлам. Быд пуантылӧн эм размер. И не сӧмын кок кузьта серти бӧрйӧны, но и кок пасьта серти. Но тайӧ абу на ставыс, тані пуантыӧ колӧ вурны нӧшта кӧвъяс, медым кӧмыс кутчысис кокад. Со. Сувтны кок йылӧ ме ог кут, сы вӧсна мый тадзи коктӧ кутны зэв сьӧкыд, а йӧктӧм йылысь, дерт, и сёрниыс абу. Пуанты зэв чорыд, и медым сійӧс неуна небзьӧдны, чорыд нырсӧ тільскӧдӧны мӧлӧтӧн. Пуанты колӧ, медым йӧктысь вермис сувтны кок чунь йылӧ да бергавны. Тадзи йӧктӧны сӧмын нывъяс. Мужичӧйяс петӧны небыд кӧмӧн. Шусьӧ сійӧ балетки. Ставыс думайтӧны, мый тані кутшӧмкӧ или пробка, или кутшӧмкӧ гипс тані вӧчӧма. Абу, тані специальнӧй клей, балетнӧй специальнӧй клей, не ӧтик материалтор, ӧтикӧн, мӧдӧн, коймӧд слойӧн клеитӧны ӧта-мӧд костас, и сійӧ чорзяс, и татшӧм лоас зэв чорыд мыйкӧыс, но, кӧмкотыс. Татшӧм кӧмкотсӧ заводитісны вӧчны Италияын. И секретсӧ итальянецъясыс некодлы эз висьталны. И зэв нин то 200 во нин прӧйдитіс, и уна страна кутісны вӧчавны татшӧм кӧмкотсӧ, но каждӧй страналӧн аслас секрет клейысьыс. Конечно, доймӧ кокыд, абу тайӧ небыд туфли, кутас кокыд висьны, доймыны, но нем он вӧч. Дерт, кор сёрниыс мунӧ балерина йылысь, син водзын чужӧ серпас, кӧні йӧктӧны пуантыӧн да мича пашкыр юбкаясӧн. Найӧ шусьӧны балетнӧй пачкаӧн. Тайӧ шусьӧ классическӧй пачка. Тайӧ юбкаыс многослойнӧй, и сійӧ пуксьӧ то татшӧм обруч вылӧ, металлическӧй вылӧ, сталька шусьӧ. И тайӧ сталькаыс кутӧ, мед юбкаыд оз усь, да, мед сулалӧ юбкаыс. Вот. А вот татшӧм пачкаыс, кузь пачка, шопеновскӧй пачка шусьӧ. Тайӧ 19-ӧд векын тайӧ кутісны нолыны балеринаясыд. И мыйла сійӧ шусьӧ шопеновкаӧн? Сійӧ каднас зэв популярнӧй вӧлі музыка Шопенлӧн. И йӧктӧмсӧ вӧлі зэв ёна любитӧны пуктыны музыка вылас, Шопен музыка вылас. И сы вӧсна татшӧм кузь пачкаыс кутіс шусьыны шопеновкаӧн. Мальчикъяс миян йӧктӧны колетын. Вот татшӧм разнӧй колетъяс эмӧсь, пасьталӧны найӧ. Ну, сійӧ мӧдарас татшӧм молния вылын, а татшӧм наряднӧй сылӧн водзыс. Балет тшӧкыда ӧткодялӧны ыджыд спорткӧд. Йӧктысьлы, кыдзи и спортсменлы, колӧ лоны вынаӧн да водзмӧстчысьӧн. Но медводз балет — тайӧ искусство, шылада спектакль, а йӧктысь — тайӧ артист. Спектакльлысь мӧвпсӧ сійӧ петкӧдлӧ йӧктӧм, мимика да пантомима отсӧгӧн.